Songon dia do amang hata manjalo tumpak dohot hata mauliate di ulaon unjuk? Na uli ma amang di sungkunsungkunmuna on, hualusi ma hombar di na huboto jala naung hea niulahon. Isarana hira-hira songon on ma molo mandok hata di na laho manjalo tumpak di ulaon unjuk. Di amanta raja, inanta soripada, di hamu raja ni dongan tubu, raja ni boru, bere, ibebere, raja ni pariban, raja ni dongan sahuta, suang songon i raja ni aleale, dohot di angka pungupunguan, nang songon i di hamuna saluhutna, di amanta raja, inanta soripada na marholong ni roha tu hami bona ni hasuhuton. Dison jongjong do hami bona ni hasuhuton di na laho manjalo tumpak pangurupion. Adong do pandohan ni natuatua na mandok, sisolisoli do uhum, siadapari do gogo. On ma rajanami partingkianna di hami di na laho manjalo tumpak. Alani di hamuna pandenami, baen hamu ma sitogu na hundul i. Nah, hira-hira songon i ma. Jadi nung singkop i molo mandok hata mauliate di ulaon unjuk, hira-hira songon on ma. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di amanta raja nang inanta soripada, saluhutna ma di hamu na mangholongi hami bona ni hasuhuton. Nunga taruli hami di angka na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami bona ni hasuhuton, marhite tumpak pangurupion naung hujalo hami. Dohononnami ma songon pandohan ni natuatua, asa bagot na marhalto ma na niagatan dung marmeam. Horas ma hami bona ni hasuhuton na manjalo, lam tu gandana ma di hamu singkap ni na mangalehon. Nung sidung i, langsung ma tasuru parumaenta di na laho manjomput tumpak. Sahali ma tadokkon, nga boi be. Jadi di ho inang parumaen, jomput ma, baen ma tu hajut ni on anaknami on.